Үтүө күн буоллун күндү тэтим саха радиотын истиҥ истээччилэрэ, саха телевидениетин көрөөччүлэрэ. Бүгүн биһиги оттон нэдиэлэ күнэ бээтинсэ, бээтинсэҕэ биһиги тугу гынабытый ол курдук чэбдик биэриини көрөбүт уонна истэбит. Чэбдик биэриигэ биллэрин курдук биһиэхэ үрүҥ халааттаах аанньалларбыт кэлэннэр үлэлэрин-хамнастарын туһунан кэпсииллэр-ипсииллэр уонна сүбэ-ама биэрэллэр. Эһигинниин бииргэ буола кэллибит мин ыытааччы Индира Сафронова, режиссердар Николай Слепцов-Айдын уонна Мария Новгородова. Күндүс тээчиэрбит бу бүгүн биһиги оҕо эчэйиитин туһунан, оҕону эчэйииттэн көмүскээһин туһунан, хайдах харыстыахха сөбүн туһунан кэпсэтиэхпит, ипсэтиэхпит. Ол курдук бүгүҥҥү күҥҥэ биһиэхэ ыалдьыттыы кэллэ. Михаил Ефимович Николаев аатынан Национальнай медицина киинин бастакы нүмердээх өрөспүүбүлүкэтээҕи балыыһатын оҕо травматолог бырааһа Григорий Гаврильевич Комиссаров. Үтүө күнүнэн! Үтүө күнүнэн. Бүгүҥҥү күҥҥэ бириэмэ булан ыалдьыттыы кэлбиккэр эйиэхэ махтанабыт. Онуттан бу бүгүҥҥү истээччилэрбитигэр, көрөөччүлэрбитигэр элбэҕи иһитиннэриэҥ диэн оттон эрэннэрэбин сөп. Чоттон бастаан бэйэм тускунан кэпсээ, бу хаһааҥҥыттан быраас идэтин баһылаабыккыный? Ыҥырбыккыт иһин барха махтал. Та бэйэм туспунан кылгастык кэпсээтэххэ быраас буоларбын да оҕо эрдэхпиттэн быраас буолуохпун баҕарар этим. Онтон кэлин ол үөрэнэн, хайаан бу медцентрга республиканскай балыыһаҕа 2017 сылтан үлэлии сылдьабын. Отделение туһунан кылгастык кэпсээтэххэ, биһи отделениебыт детскай центрга бар, педиатрическай центр биир туспа отделениета, травматология ортопедия диэн. 12 быраас үлэлиибит ол отделениеҕа. Түөрт койкалаах отделение. Туох баар республикаҕа буолар стационарнай травманы иһин барытын биһи оҥорон олоробут. Травманы эрэ буолбакка ыарыылары эмиэ. Заболевание опорно-двигательного аппарата диэни оҕолорго уонна аҕыстарыгар диэри травма уонна ыарыылары стационарнай эмтээһинэ, эпэрээссийэтэ барыта биһи отделениебытынан ааһар уонна өссө травпуун бар отделениебытыгар. Чэ, бу билигин биһиги оҕолор туһунан кэпсэтэбит сөп тустарынан эн була оҕо травматолога буолар былаан травматолог быраас буолаҕын. Ону мин маннык диэн ыйытыахпын баҕарабын. Хас саастаах хас саастаах оҕолор үксүн эчэйии ылаллар холобура дьэ эһэҕэйдэр дуу бу уһуйаан оҕолоро дуу оскуола оҕолоро дуу Хас саастаах оҕо эчэйии ылар диир буоллахха, оҕо барыта эчэйэр. Хаҥа төрөөбүттэн хаҕалаан уонаҕыһыгар тиийэ. Ол эрэн туох саамай эчэйэр саастара диэн подростактар. Тоҕо диэтэр кинилэр сүүрэллэрэ, көтөллөрө элбэх, оонньууллар, хайыыллар, физкультуралара, дьарыктара. Улахан оскуола кылааһын оҕолоро. Подростоктар диэххэ. Сөп. Онтон чэ кыра оҕолор буллаҕына, холобура, эчэйэр түгэннэрэ диэн чэ дьиэ иһигэр били итии ууга да ожог диэн буолара буолуо сөп. Аха, хорохтор буллаҕына били ыскаап даҕаны, ороннорун даҕаны били тардан түһэриэхтэрин сөп, үөһэттэн да охтуохтарын сөп дии. Онон быраас киһи буоларын быһыытынан бу маннык түгэн буолбатын курдук гына төрөппүт Бу кыра оҕолоох төрөппүт дьиэтин хайдах оҥостуохтаах дии саныыгыный? Оттон эчэйээһин оһол диэн киһи хайаабат күүппэтэх өттүттэн буолар. Ол иһин бу эбиһээт манна бэлэмнэнэбин диэн барытыттан сэрэнэ сылдьар эмиэ хайдах эрэ нууччалыы этэллэринэн поговорка бар дии. Волка боятся в лес не ходить. Он куду буолбатын курдугуна. Отон туох хаамай кыра оҕолорго ороно хааччахтаах буолуохтаах. Уопсай ороҥҥо сытыа суохтаах, хаампат эргийбэт оҕо. Ту уопсай ороҥҥо диэн төрөппүттэрин оронугар, дьыбааҥҥа сытыа суохтаах. Куруук ити кыра биирдэрин туола илик оҕолор эбиһээт дьыбаантан охтон кэлэллэр. Ол оннук эбиһээт дьыбаантан охтубут оҕолорго хомурханнара тостубут буолааччы. Ойоҕосторугар түстүлэр, хомурхан тостор. Уонна үксү төбөлөрүн өлөрөллөр. Онтон арыычча улахаттар үс, биэс саастаахтар дьиэ иһигэр сүүрэ-көтө сылдьан халтарыйан иҥин охтон түһэн тоһуталлар. Уонна ити саастарыгар хаамай тархаммыт тостооһун диэн сото перелом голени буолар. Большеберцовай уҥуох диэн баар. Холобур, үөһэттэн ыстаннылар подоконниктан. Подоконникка ытталлар оҕолор, онтон ыстанар үс саастаах оҕо сотото тостор, үксүгэр тостор. Хас биирдии хааска Эбиһэт көссүллэр переломнар баар буолааччылар. Онто бу эттибитчи, холоро бу оҕолор сүүрэ-көтө сылдьан ол ыстана сылдьаннар эчэйэллэр диэн. Онуттан били наһаа сүүрүүлээх иин оҕолор баар буолаллар дии, сүүрэр-көтөр оонньуулар баар буолаллар. Ону оҕолортон биһиги оҕолорго наһаа сүүрүмэ игин диирбит сөп диэханыгын дуу эбэтэр хоохту хайдаҕай? Ата оҕо иһин биир сүүрүөхтээх көтүөхтээх. Ону барытын бобон иһэр эмиэ хайдах эрэ. Ол оннугар биһиги атаҕын таҥаһа үчүгэйин хааччыйыахтаахпыт төрөппүттэр. Та мин санаабар оннук. Атаҕын таҥаһа үчүгэйин, сүүрэр иһирэ халтараана суох буоларын, холобур уу иин тохтубатах буоларын курдугуна оонньуу сылдьар сирдэригэр иһин. Ол ата оонньуур сирдэрэ табыгастаах буолуохтаах. Табыгастаах буолуохтаах. Приспособленный диэххэ дуу. Сөп. Онтон бу эн бэйэн быраас буоларым киһи быһыытынан, холор бу медцентрга хасылтан үлэлиигиний? Медцентрга иккитиһин чоҥоһэттэтте. 17 сылтан дии аҕыс сыл ыйын буолбут, 7-8 сыл буолбут дии. Аха. Онотон бу сыллар устатын тухары холобура оһоллонон кэлэр дьон оҕолортон чэ бу суолга эчэйии дуу, спорт площадкаҕа дуу, эбэтэр туох диэн этэ көһөбүй бу үөһээттэн түннүктэн иһин сууллааһын ол өттүнэн хайдаҕай? Ото ити тугу этэҕит травматизм диэни. Ол травматизм диэммит арахсар. Бытовой, уличный, спортивный, ДТП диэҥҥэ арахсар. Онутун хас биирдии өттүтүттэн элбэх буолар уонна дьыл кэмиттэн тутулуктаах онтугата. Холобур, кыһын үксэ бытовой травма буолар. Уонна школьный. Дьиэ иһигэр, оскуола иһигэр үксүн кыһын. Хаас гололед уулуссаҕа. Хайынын ДТП, самокат, скутер, эти туох электросамокат. Онтон үксүн бырахтараллар. Оччоҕуна оннук эчэйиилэр били сезоннарынан көрөн. Дьыл кэмиттэн тутулуктаах. Хайын уличнай наһаа элбиир холобур. Кыһын бытовой. Аха, онотон билигин биһиэхэ Дьокуускайга диэн ылан көрдөххө, ити электросамокаттарбыт наһаа элбээтилэр дии. Интэн оһоллонон иин билигин төһө кэлэлэр дуу эбэтэр наһаа буотах дуу? Аан маҥнай электросамокат кэлбитэ икки сыл буолла дии. Ол онно ынырык элбэх этэ. Ынырык кэлэллэртэн билигин кэлэллэр. Кэлэн бөҕө. Ону самокаттыы сылдьар киһи эчэйэр дуу эбэтэр бire хааман иһэн хааман иһэр киһиэхэ баран түспүттэр кэлэллэр. Иккиэннэрэ баар. Оо, это саамай куттанарым диалог. То кырдьык били билбэккэ эрэ хааман иһэн били электросамокаттаахтар били наушниктаах эйин булан эмиэ көрбөккө истибэккэ аралдьан эмиэ дьоҥҥо баран түһүүлэрэ баар буолар батта дии. Дьонун түкэтэллэр, бэйэлэрэ да охтоллор. Сөп, онотон бука диэн сэрэхтээх буолуоххайын күндү истээччилэрбит. Чоттон билигин туох бастакы көмө туһунан кэпсэтэр буоллахха, холобура, чэ кыра оҕолорго хайахха хэп, үксүн иһин бир кыра оҕолор подростоктар диэн буолбатах. Били кыра оҕолор диэн били сатаан бэйэлэрэ эппэттэр. Манан ыалдьар, онон ыалдьар иһин диэни. Чэ холобура оҕо охтон түһэр. Оҕо охтон түһэн баран мин тостуу буолбутун дуу, эбэтэр өлөрүү буолбутун дуу, бу уҥуоҕа тахсыбытын дуу хайдах быһаарыахтаахпыный уонна тутатына бырааска барыахтаахпын дуу эбэтэр скорай ыҥырабын дуу эбэтэр хайдаҕай Аха. Бастакы көмө диэн холобур туох определениетын эттэххэ простейшие мероприятия, оказываемые в виде самой взаимопомощи диэн ол эбэтэр боростой любой киһи хатан оҥоруохтаах ол бастакы көмөҕө туох киирэр холобур биһи өттүбүтүттэн Аммастан хаан тахыбытын тохтотооһун, холобур күүскэ баайыта хааччардыгар быһыннахтарына ол бассыы көмөҕө киирсэрэ биһэт. Ону любой киһи хааны тохтотто, повязка оҥордо. Уонна өссө холобур перелом генигэр тостубут буоллаҕына иммобилизация диэн бар. Ол эбэтэр боростуйдук эттэххэ оттон маһы тутан баран шина ыйын тутан баран эрийэн кэбиһээһин диэн ити эбиһээт баар буолуохтаах бассыы көмөҕө ото уонна хайа түгэҥҥэ балыыһаҕа барабыт диэҥҥэ эппиэттииргэ туох то холобур оҕохтон түстэ туох да суох кыратык көҕөрбүт барыта хамсыыр барыта үчүгэй ну туох бу төрөппүт бэйэтэ быһаарарынан кэтээн көрүөххэ иһин. Онтон холобур охтон түстэ, ынырыктык истэ, төрүт хамнаабат, хаһыыһыы бөҕө, илиитэ туора көрө сылдьар бүттэ, эбиһээт барыахха наада. Оннук түгэҥҥэ холобур скорайы да ыҥырар ордук. Араана эмиэ кутталлаах тоҕо диэтэр хаана наһаа элбэх барыан иһин. Ол иһин хаан адьас күүскэ бардаҕына эмиэ скорайы ыҥырар ордук. От ити хааны хайдах тохтотобутуй? Холобура, бараларыгар бараас баар буолбатах, бараларыгар скорай баар буолбатах. Холобура, били уһук дэриэбинэлэргэ, ыраах дэриэбинэлэргэ игин оҕо тугун эрэ өлөрөр, ону били хаанын тохтото сатаатахпытына, сорох хаан олох тохтоон биэрээччитэ суох дии. Ону хайдах гынабытый биһиги? Ото итинниккэ анаан жгут диэн бар. Аны ол жгуту эмиэ мээнэ туттар кутталлаах. Жгутуҥ хаамай уһаабыта биир чаас сылдьыахтаах. Кыһынча икки, балтараа икки, онтон хайынын биир чаас буолуохтаах. Ол жгуту баайдахпытына биһи туох баар ол илиигэ атахха хаан эргиирин барытын тохтотон кэбиһэбит буоллааччы. Ити жгуту артерия быстыбыт буоллаҕына баайыллар. Олну артерия быстыбытын билэргэ төрүт хаана тохтообот буолар, кып-кыһыл буолар онно. Холобур, атына диэн хаана һырдык кыһыл буолар. Хараҥа кыһыл буолбатах, ол артерия хаана буолар. Уонна пульсируйдуур буолар. Олуннукка да жгут оҥоруохха иһин. Уонна тутатына түргэнник тиийэ охсуохха наада балыыһаҕа. Ити чааһыгар эттэххэ туох куһаан соҕуста ситуациялар баар буолаллар. Оннук күүскэ баҕайы ыга баайбыттар уонна суутка буоламман кэлбиттэр. Туох да үчүгэй буолбатын. Оннук түгэннэр эмэ бааллар. Баар буолааччылар. Оҕолорго даҕаны улахан дьоҥҥо. Сөп. Онтон били холобура мин сүүспүнэн иин баран түстэхтэринэ да бу оҕолору да эбэтэр чэ тугу эрэ өлөрдөхтөрүнэ били мууһунаан тымныы аһынаан игин мандык саба баттааһын игин диэн баар буолар дии. Ол оннук сөп ту сыыһа ду? Аса баран күүскэ баран түстэххэ ушиб диэн буолар һэ ол. Олно көҕөрбүккэ иин эбиһээт тымныыны тутар наада. Тымныыны тутуохха наада, тон эбиһээт аһынан буолбатах, өссө дьоннор этээччилэр дии тымныы этинэн тут. Отон бile халапааннаах эн тымныы эттэр бар Тоҕо эт дииллэрэ эбитэ буолбута туох. Любой тымныыны ча мууһу диэххэ дии. Сотторго эрийдибит тутабыт. Ээ, хотторго эрийэн баран да. Таҥаска эрийдэххэ. Аа, пахы би олох биле халапааны халапааны ыламмыт ылан. Это оннук да гыныахха иһин, улахан туга. Основное эти туох те халгыы испэтин, отек халгыы улааппатын диэн. Ону бытаардар. Ээ, иһэн тахсыбатын диэн. Холобур, онон туппатах буоллуҥ, иһэрэ ынырык түргэн, онно ынырык улахан буолар. Туттаххына арыычча кыратык иһэр. Сөп өйдөөтүгүт ини күндү көрөөччүлэрбит, күндү истээччилэрбит. Мин буоллаҕына аһаа били олох аһардан кэбиһэр дии санааччыбытын оччоҕон били иһэн тахсыбатын диэн буолар буоллаҕа дии. Аһаа сөп. Онтон ити өттүтүгэр киирэр өп буоллахха били аны билигин тостууга киирэххэ сөп. Холобура оҕо туох холор мин оҕом атаҕын тарбахтарын тоһута сылдьыбыта хэп самокакка маннык алҕаска үктэнэн кэбиһэн дьиэтин иһигэр хэп ону били туох дьоннор туох диэн этээччилэр чэ алта хастаахчы алта хонугунан оһуоҕа били уҥуохтара холбоһуоҕа гипсэтин уһулуохтара дииллэр сөп ону мин итэҕэйдим аха уонна уон күн булан баран туохха да көрдөрө барарбытыгар били гипсэбитин олох хайаан да биһи уста барабыт диэммит атаҕын таҥаһын иин тутан илдьэ барбыппыт балыыһаҕа аха ону хата гипсэтин устар тиэппитэр ону быраастар хайдах буолаҕыт диэн арай мөхтүлэр биһигини оһо илик буоллаҕа от алта хонугунан оһуо диэбиттэрэ дии диэн эмиэ биһи онно соһуйдубут сөп ону тоҕо инник дииллэрий миэхэ холобура наһаа элбэх киһи эппитэ. Тэ итиннэ диэни мин бэйэм да элбэхтэ истибитим, аһар элбэхтэ истибитим. Холобур биир хаастаах оҕо гэнэ биир күннэн оһор, тоҕуһан хаастаах киһи гэнэ үс ыйынан оһор да ол аата. Оттон оннук буотах. Ну, чуть итиннэ чугас соҕус. Тоҕо диэтэр адьас кыра оҕо гэнэ быдан түргэнник оһор. Тоҕо диэтэр кини организма ынырык түргэн восстановительный способностьтаах костный мозоль уҥуох иин оһоро быдан түргэн, кырдьаҕас киһи гэнэ бытаан. Ол онно майгыннатан иннэ диэбиттэр, но наһаа туохтук дьиҥнээх буолбатах холобура дьиҥнээх буолбатах кыра чааһа эрэ дьиҥ биһи онно оруннаах диэххэ ол кэнниттэн син биир ый курдук холобура гипсэлээх хадьыбыппыт онтон өссө били эмиэ рентгеннээбиттэрэ үчүгэй буоллаҕына устаҕыт куһаан буоллаҕына өссө кэтэҕит диэн ону хата үчүгэй этэ ориһун устубуппут ый курдук ылдьыбыппыт холобур биирин туола илик оҕо үс иннэ дэлэ буолар аны тостутуттан эмиэ тутулуктаах Сорох тостуулар өр баай оһоллор, сорохтор түргэн соҕустук. Понто ити тостуу өттүтүгэр киирэр буоллахха, оччоҕуна билигин ити подростоктары иҥин көрөбүн сөп уулуссаҕа. Элбэх ба оҕо хадара кастыылаах сылдьаллар дии. Ити иһин биртэ иһин өҥү ааһаллара буолуо дии. Үксэ биһин өҥө ааһаллар биһи травпуммут. Первичный туох көрдөрөөһүн барыта биһин биһигинэн ааһар. Үксэ биһигинэн ааһар. Куорат кини. Аха, оччо билен холбара чэ Дьокуускай куорат ылан көрөххө хэп. Чэ бииребит оҕо алҕаска эчэйдин. Эчэйдэҕинэ бэйэлэрин поликлиникаларыгар барбакка тутатына медцентрга бараллар да эбэтэр хайдаҕай? Аан бастаан тиийэн көрдөрөөһүн биһигинэн ааһар. Медцентрга тиийэллэр. Детскай приемнайга бар травпун онно көрдөрөллөр. Иннэ кэннэ быһаараллар, холобур, куһаан соҕус баллааны балыыһаҕа киирэр, операцияланар. Үчүгэй баллааны поликлиникатыгар дальше эмтэнэ бар, гипсэлэнэн бар. Оччоҕуна төрөппүт бэйэтэ билиэт суһаллык илдьэн наада буолар буоллаҕа диэхэ. Илдьэн наада. Таажас куһаан соҕус баллааны скорайынан. ДТП-га үрдүктэн охтууга скорай буолуон наада. Олох хэрэхтээх ол. Аха, ити үрдүктэн сууллуу диэн баар сөп. Холобура, ити балконтан иин сууллаллар дии. Аха. Ону буоллаҕына, чэтиннэ мин холобура көрөбүн, оҕо охто сытарын. Аха. Мин иннэ сүүрэн тиэмин оҕону туруоруохтаахпын дуу, это маннык били умса сытар буолар буоллаа. Тугу гыныахтаахпын Аха, тугу гыныахтаахпын. Ата итиннэ туох ол көрбүт киһи бэйэтэ тугу хатыырыттан тутулуктаах. Холобур, арай чэ байыаннай буоллун дии. Байыаннайдар эбиһээт бары первая медпомощь хатыыллар. Эбэтэр чэ адьас боростой первая медпомощь иин тяһыгар туох да сыһыана суох байыаннай да буотах, МЧС да буотах, полицейскай да буотах киһи көрдө. Холобур, кини сүүрэн тиийэн хаһатаан дьону ыҥыран скорай ыҥыттарыахтаах. Уонна хатыыр киһи кэлэн бэрэбиэркэлээн первая помощь наада дуу суохтуу диэн. Итинник түгэҥҥэ тыын боппуруоһа буолар буолла. Аан маҥнай ол басыы тиийбит киһи тугун көрөр? Сознание өйүгэр туу, өйүгэр суох, өйдөөх туу, өйө суох туу диэн. Сознание без сознания. Ото кома иин диэннэр бааллар. Ол иһин холобур төбө травматыгар иин өйө суох буолаллар үксүгэр. Онтон дьэ аны пульсун көрдө уонна тыынарын көрдө. Үс показатели көрөр. Ону холобур тыыммат, пульса суох, өйө суох. Итинниккэ уже этэргэ дылы непрямой массаж сердца диэн баар дии. Сердечно-легочная реанимация диэн. Ол оҥоһуллар скорай кэлиэр диэри. Оттон скорай кэлэн уже халгыы быһаарар. Ото бу охто хатар гынан умса хатар ону маннык хамсатыахха хөптөччөҕүнэ. Ону көхсүгэр эргитиэххэ наада. Көхсүтүгэр эргитэн, аха бу Уонна төбөтүн ойоҕосуга көрдөрүөххэ наада, тоҕо диэтэр хотуоҕа чачайбат иин курдук. Хөп. Онна били дьон дьонунан скорай ыҥыттаран. Төһө кыалларынан элбэх киһи баар буолуон наада. Аны ол первый медпомощь сердечно-легочная реанимация оҥорорго биир эрэ киһи оҕотоон ыһатан оҥорбот. Дуо. Эбиһээт көмөлөһөөччүлээх буолуохтааххын. Тоҕо диэтэр биир киһиҥ ол непрямой массааһын оҥорор хачайдыыр, биириҥ тыынар бу. Ээ, ондук буолуохтаах дии. Биириҥ атаҕын көтөҕөр, биириҥ скорайга эрийэр, уже түөрт киһи буолла. Онто атастаһаллар. Аны ол хачайдыыр киһиҥ ынырык ылайар. Ыарахан оҥорорго. Эбитти. Сөпөтүн отоннук буолбатын туһугар били балконнар, түннүктэр үчүгдүк сабыллыахтаахтар. Ону кыра дьоҥҥо оттон түннүк аһыллыбата да ордук буолуо дьит үөһээр өттүнэ дигин. Эһиэхэ төһө элбэх кэлэр оннук? Ото быһылларга эн хайдаҕай? Үөһэттэн охтооһуннар дии. Оттон баар буолар. Химбир баар буолар да? Баар бөҕө бар. Хылга химбир баар буолар. Оннук охтооһуна суох сыл диэн суох. Ой, ой, ой. Аны олоруҥ эбиһээт тяжелой буолаллар, өрдөөр сыталлар. Оттон өрүттэллэр дуу? Ото травмата хайдаҕат. Олох куһаан түмүктээхтэр эмиэ бааллар. Онтон били хонууга баран түһээһин, онно асфальтка баран түһээһин эмиэ атын-атын буоллаҕа дии. Үөһэттэн охтон дьоҥо. Туох дьаһаныгын? Үһүс бэһис этээстэн түстэххэ хонуута асфальт улахан. Асфальт, конечно, туох оҕус. Куһаан оҕус да буоллар. Ол хонууга түстээнэ үчүгэй баай буолар буолбат. Отон иһин биир маннык аһара били туохтаабат буоллаҕа. Син биир биирдэ. Тэҥ оҕус кыра оруоллаах. Улахан уларыйбат. Дьэ биир миэтэрэ тохтон түстэххэ да. Мин өссө хадда эрэ мындык дии санааччыбын. Били асфальтка баран түстэххэ олох өссө күүскэ баран Ата ол бэйэҥ сүүрэн иһэн бэйэҥ роскуттан асфальтка түстэххэ да онно сөбүлэһэбин. Тугуҥ барыта дьукку барар абытай буолар. Ото окко оннукка туох да буолбаккын. Почти. Онтон охтон түһээһиҥҥэ олох хим биир кэриэтэ. Үрдүктэн хим биир кэриэтэ диэххэ. Сөп. Күндү көрөөччүлэрбит, күндү истээччилэрбит, тэтим чааһа чэбдик биэрии буола турар. Биһигини истээриҥ. Билигин бу бастакы түһүмэхпит сотору кэминэн түмүктэниэҕэ. Онтон ол кэнниттэн иккис, үһүс түһүмэхтэргэ эмиэ эһиэхэ анааммыт олус элбэҕи кэпсиэхпит, ипсиэхпит. Күндүстээччим, эн тэтим саха араадьыйатын истиэххин баҕарар буоллаххына, баҕар билигин хантан дьиэҕиттэн тахсан бараары сылдьарыҥ буолуо дии. Оччоҕуна НВК диэн сыһыарыыны эбэтэр тэтим диэн сыһыарыны хачайдаан ылаҥҥын салгыы биһигини истэ-истэ, көрө-көрө айанныаххын, сылдьыаххын сөп. Ону туопсанан биһи араадьабытын доҕор оҥостуҥ, биһи араадьабытын өрүү истэ сырыттаххытына элбэҕи билиэххит, элбэҕи иҥэриниэххит, оннуттан бастыҥтан бастыҥ онуннары эһиги бастакынан билэр буолуоххут. Чэ күндүс тээчэрбит тэтим Саха араадьыйата эһиэхэ анаан үлэлиирин умнумаҥ, чэбдик биэриини салгыы истиҥ көрүҥ. Тэтим чааһа биэрии, тэтим чааһа чэбдик биэрии үлэтин салгыы ыытар. Дьара доҕоттор, биһиэхэ оҕо травматолога кэлэн ыалдьыттыы олорор сөп. Григорий Гаврильевич Комиссаров. Билигин буоллаҕына биһиги манна ыйытыы биэрэбит то диэн оттон үгүс киһи баҕар эрийэ олороро буолуо, ону ыйытыы ылбаппыт. Оттон өскөтө наһаа туох эрэ наадалаах буоллаххытына биһиэхэ манна Тэтим Саха араадьыйатыгар WhatsApp-ка хоруйаарыҥ 8 4 1 2 32 00 66 нүөмэргэ сөп сөптөөх ыйытыылары көрөммүт ыйытыахпыт. Чоттон бу тостуу туһунан хайыахха тостуу бу оҕо тостуутун эмтиир саҥа ньымалар диэн дьэ бааллар дуо? Бачча аныгы үйэҕэ оттон араас ол бу араас айыллыбыт аҕай буолуо дии. Ол туһунан сырдат эрэ. Тостуу эмтээһинин тостууну эмтиир ньыма диэтэххэ олох элбэх. Основное кини икки көрүҥҥэ арахсар. Туох диэн. Бастакыта консервативнай, ол эбэтэр эпэрээссийэтэ суох, иккиһэ эпэрээссийэ. Ол консервативнай диэҥҥэ боростуойдук эттэххэ туох киирсэр. Аан бастаан балаһыанньанан эмтээһин диэн, лечение положением диэн. Ол эбэтэр систэрэ тостубуттар, сыталлар, таастара тостубуттар ити дьон норуокка куруук этээччи поза лягушки диэн. Ол оннукка сыталлар, туохтаах буолаллар, валиктаах буолаллар. Төрөөбүт тетялар таастара арахсыбыт буоллаҕына икки өттүттэн тардар гамак диэннэр бааллар. Ити консервативнайдарга киирсэр. Консервативнайдарга өссө туох киирсэр? Гипсэ. Ити гипсовай лангета, гипсовай повязка киирсэр. Ону аныгы ньыма диэтэххэ ити гипсэ оннугар билигин биһи оҥорор порошковай гипсэбит оннугар пластмасстар бааллар. Пластиковайдар бааллар, сетка курдук материал. Ынырык элбэх, ынырык бэттээхэй методика бөҕө баар. Тону барытын билиин үксүн чааһынайдар эрэ дьарыктаналлар. Төлөбүрдээхтэр. Чааһынайдар государственнай балыыһаларга биһиэнэ туох итинник ньымалартан те хаамай үчүгэй оҥорорбут тем полиуретановай. И то ол аҕыйах буолааччы. Онтон эпэрээссийэ туһунан кэпсээтэххэ, эпэрээссийэ ньымата олус элбэх. Открыто оҥорооһун диэн баар, ол эбэтэр быһан уҥуохха тиийэн, арыйан олорон, бу көрөн олороммун оҥорооһун диэн баар, открытый остеосинтез диэн баар, уруккулуу былыргылыыта диэххэ иһин. Уонна закрытый диэн баар. Ол закрытый диэн рентгеҥҥэ көрөн туран, быспакка эрэ, рентген аппараакка көрөн туран уҥуоҕу туттубут, тимиринэн туттардыбыт. Ол туттарар тимирбит элбэх. Спица да буолуон иһин, стержень да буолуон иһин, аппарат Елизарова ньыма олус элбэх. Онтон билигин бу биһи оҕолорго хаамай туттар, хаамай сөбүлээн туттар тимирбит диэн туох аныгы методика стержень титановай. Ону холобур ити бедро да буоллун буут уҥуоҕа диим, сото да буоллун голень, плечо бу санны уҥуоҕа бэккэ диэн үчүгэй баайытык бассар методика ньыма. Рентгеҥҥэ көрөн туран туруордубут, ол тимири уктубут. Туох да разрез суох, аҕыйах кырачаан. Ол тимир киирбит эрэ иһигэр үс түөрт эрэ шов буолар. Оннук билигин саҥа үчүгэй методикалар бааллар, тоҕо оҕолорго туттуллаллар. Улахан дьон гинэ атын оҕус, улаппатын. Онтон улахан дьону кытта үлэлэһэҕин да битэр оло барыта оҕолор да иэнэ. Травматолог ортопедтен туох арахсыбат, детский взрослый де арахсыбат, но мен бэйэм бу туохпунан үлэлиир отделением чисто детское отделение. Ол иһин билигин оҕолору кытта үлэлиибит. Сөп, онтон бу оҕолорго киирэр буоллахха бу спорт көрүҥнэрэ диэн бааллар дии. Ону оҕолорго ханнык спорт көрүҥнэрэ ордук кутталлаахтарый? Кутталлааҕый? Тэ не диэтэххэ туох бар спорт барыта куттала. Хас биирдии спорка туохтар бааллар. Бу спорка эбиһээт буолар тостуулар, да эчэйиилэр бааллар буоллаҕа дии. Холобур диэн этэн көрдөххө, тустууктар, дзюдоистар эбиһээт үксүгэр хайылар тоҥолохторун өлөрөллөр, тоҥолохторун сүһүөҕэр вывих буолар. Хас биирдии спорка инник бэйэтигэр туох туох диэххэ сөбүй? Характернай травма баар буолааччы. Хоккеистарга хоккеистар үксүн ханналарынан түһэллэр. Ото били специальный экипировка диэн буолар да, били кэтэрдээх буолаллар баттаах холобура ити Барытын төһө да кэтэ сырыттахха иһин биир оһол буолар буоллаҕына хайдах да буолар. Сүүрүүктэргэ эмиэ холон. Эбээскэлэри сыыһа үктээн хайаан. Онотон сүүрэр хонууларыттан тутулуктааҕа буолар өссө сүүрүктэргэ диэби курдук тиэм. Атах таҥаһыттан эмиэ. Атах таҥаһыттан уонна ол хонууларыттан эмиэ диэ. Оттон бу туох холобура оҕолорго ити ол экипировка диэбиккэ диэри холобура чэ ол самокаттыыр били ролик диэн буолар да били аха ону били тобуктарыгар игин эмиэ кэтэрдэбит дии тобуктарыгар тоҥолохторугар игин ити көмүскүүр ду эн санааҕар Олох үчүгэй ити. Аннары үчүгүйдүк көмүскүүр. Ата туох кыратык охтон түһээһиҥҥэ көмүскүүр. Толоханнык тохтон түһээһиҥҥэ холобур онтуота суох оҕоллоҕуна олох дьааһы буолар бу. Уонна төбө туга көмүскэлэ шлем. Дьэ ити быыһыыр. Мээнэ көмүскүүр буолбатах быыһыыр. Быыһыан син. Аха. Ону өттүн ити көрүҥнэрэ элбэх атыыланар дии. Холобура ханна эрэ ол экипировкабыт көрүҥэ икки мөһөөх түрдөҥҥө турар, ханна эрэ тыһыынча сэттэ мөһөөххө турар. Аха. Ол ата материалларынан атыннара буолуо дуу, эбэтэр бренддарынан дуу, эбэтэр туохтарый? Интен хайатын ылар ордугуй эн санааҕар? Ата эти уже маркетинг болар Бренд даҕаны, бренд даҕаны, туох даҕаны, аны ол адьас бу үчүгэй диэн кимдэ этэр киһи суоҕа Онон хас биирдии төрөппүт бэйэтин оҕотугар тамиһаныахпар көмүскэллээх буоларын туһугар бэйэтэ көрөн талан ылар буолар буолаҕа хатыыра буолуо оннук буолар да сөпчөр оттон аны эһээхэй оҕолорбутугар киириэххэ эһээхэй оҕолор оттон кыракый оҕолор да били хаҥа хааман эрэр оҕолор игин диэн дии бу оҕолорбут оронтон охтон түстэх түһээһин элбэх ону буоллаҕына бу тугун эмэ эчэппит диэн биһи хантан билэбитий кини ытыырыттан дуу кини хаҥарбат киһи буолар буолааччы ытыырыттан дуу хаппырыстыырыттан дуу баҕар ол ыарыыта били тутатына көбөн кэлбэккэ кэлин көбөн кэлин көбөн кэлэрэ буолуо ону хантан билэбит Ата ти биирдэрин туола иликтиэххэ дуу хаампат турбат да оҕолор охтон түһэн элбэхтэ кэлэллэр. Те кинилэр дьэ этэргэ дылы хаҥарбаттар. Төрүт тугу да аһатан эппэттэр. Бу ыалдьар, охтон түстүм диэбэттэр буоллаҕа дии. Но туох буолар биллэр диэххэ дуу, көстөр диэххэ ото ол биһиэхэ биллэр буоллаҕа дии. Но холобур охтон түстэ, ытаа да ытаа буолар тохтообокко илиитигэр туор иһэн таҕыста, хомурханын диэки иһэн таҕыста, көҕөрдө, инник түгэҥҥэ эбиһээт көрдөрүөххэ наада. Аны холобур ити кыра оҕо ботун кыраба оруостунан биэһунча хантымыытыр, алтуон хантымыытыр да, онно кини оронтон охтор. Ол оронун үрдүгэ биир миэтэрэ буоллун да. Ол ата холобур боростой улахан метр хэттэ киһи үс метр этте охтубутун курдук. Ой. Ол иһин кини бытык айык киһи үрдүк оҕустан охтор буоллаа дии. Ол иһин көрдөрбүт ордук. Билигин төрөппүттэр хаамай сөпкө гыналлар, оннук буоллаҕына эбиһээт кэлэн көрдөрөллөр. Итинник кэлэн көрдөрөөһүҥҥэ биһиэхэ детскай центр приемнайыгар үс специалист көрөр. Бастатан туран нейрохирург көрөр төбөтүн, туох эмит баар буоллаҕына, наада буоллаҕына обследование аныыр, ол эбэтэр рентген, эбэтэр томография, ол показаниетыттан тутулуктаах. Общий хирург көрөр, общий хирург кини тугу көрөр? Ис органнарын уонна түөс органнарын. Тыҥа сүрэх, оһоҕос, быар. Холобур, тупая травма живота диэн эмиэ баар. Холобур, быар хайдааһына диэн баар охтон түстэххэ. Уонна травматолог көрөр. Травматолог илиитин атаҕын, сиһин көрөр. Оччоҕуна син бир инник охтон түһүү баар буоллаҕына хайаан даҕаны көрдөрөр ордук эбит дии. Били ол бүөр быар хайдааһына игин биллибэт буолуон сөп буоллаҕа. Биллибэт буолуон иһин үс күнүнэн иин биллэрэр туохтар баар буолааччылар. Оннук да буолар. Онно били этээччилэр дьэ ээ ол дьон айманан оҕолор охтубутугар балыһалаатылар игин дииллэр дьэ ону сөпкө гынар буоллахтара дии ол аата төрөппүттэр. Оҕолор охтубутун кэннэ тутатына балыыһаҕа бараллара. Сөп буолла. Онтон аны туох диэм. Холобур, ол төрөппүт даҕаны, ким даҕаны таайан көрбөт буоллаҕа. Холобур, ол үс күнүнэн бэйэтин биллэрэр травмаҥ, холобур, чэ, туох эрэ хайдыбыта үс күнүнэн биллиэ дии. Олну быраас да көрөн билбэт. Тутан-хабан да көрөн билбэт. Обследование оҥордо эмиэ барыта үчүгэй. Ол иһин хас биирдии кэлбит обращайся гыммыт дьоннору биһи көрөн баран салгыы наблюдениеҕа поликлиникаҕа ыытабыт. Уонна поликлиникаҕа кинилэр хассыҥҥытыгар тиийиэхтээхтэр, учуокка туруохтаахтар. Онно дьэ кэтээн көрүллэр. Холобур, бу маннык охтон түспүтэ, бу ыарыыта эбиллибит, аччаабыт, хүппүт, туох эмэ эбии наада дуу, суох дуу, эбии рентген оҥоробун дуу, суох дуу, ити барыта быраас толкуйдуохтаах. Ити чааһын. Төрөппүттэр толкуйдуохтаахтар ону. Көрдөрдүлэр, наблюдение барыахтааххыт, барыахтаахтар. Ону билигин өссө хайыылар төрөппүттэр бэйэлэрэ эчэ барбат небит диэбит курдук. Онтон дьэ биир нэдиэлэ буолан баран охтон түспүт сирдэрэ иһэн тахыбыт, онно дьэ ханна эрэ снимок оҥорбуттар, дьэ тостубут үһү. Онно дьэ биирдэ билэллэр. Ол иһин холобур оннук буолбатын түгэнигэр эбиһээт поликлиникаҕа ыытабыт наблюдениеҕа. Сөпчө төрөппүттэр өйдөөтүгүт ини, олорон оттон оҕолор охтубатыннар диэн дии. От ити рентген туһунан эттибит сөп. Рентген ити кыты он өссө туох диэн баарый? Ымырты диэн баар. Ымырты диэн да, аха. Ити оҕолорго туох кутталлааҕый дуу, куттала суоҕуй дуу? То кутталлаах куттала суох дииргэ ити рентгеммит диэн иһин биир рентген излучение диэн Хайра радиоактивнай, аны туохта билиҥҥи аныгы аппараттар туохтар оннук улахан урукку рентген хаҥа аһыллыаҕын хаҕынааҕы курдук күүстээх дозировка иһин буолбатах. Показания баар оҥоруохха наада эбиһээт оҥоһуллар исследованиялар ити. Холобур биһи этэллэр хороҕор төрөппүттэр. Биһи ааспыт ыйга төбөбүтүн рентгеннэммиппит. Билиини илиибити рентгеннэнэрбит хөп дуо дииллэр. Сөп, тоҕо диэтэр охтон түстээх ити киһи. Баҕар оҕо, баҕар илиитэ тосто сылдьара буолуо. Эбиһээт рентген оҥоруохха наада. Холобур, показания баар, оҥоһуллар. Эп. Онтон чэ гипсэлиигит уонна Поликлиникаҕа. Поликлиникаҕа. Аты бэйэлэрин поликлиникаларга Бэйэлэрин көрдөрүнэр поликлиникаҕа. буолар буоллахтара дии. Билигин маршрутизациянан хас биирдии поликлиникаҕа детский травмпункт кабинета баар. Ол детский травмпункт кабинетыгар биһиги көрбүппүт кэннэ салгыы эмтэнэллэр оҕолор бары. Хас биирдии поликлиника баар, ол иһин биһиги кэннибититтэн хасыҥтыгар онно тиийэн дальше наблюдайся гыналлар. Холобур, кинилэр көрөллөр, наада буоллаҕына эбии ону-маны обследуйдаан баран вопрос баар буоллаҕына биһиэхэ төттөрү да ыытыахтара ини. Оннук түгэн эмиэ баар буолуон. Ыарахан туох эрэ салгыы эмтэниллиэн сөптөөх баар буоллаҕына диэ. Сөпчөр дии тустуу туһунан оттон баһаардыбыт, онтон өссө аны маннык диэн эчэйии баар дии. Тугу эрэ ыйыстааһын, да, хабыайка диэн. Аны аасука биир кыска биир кыз о дьэ балы медцентр дьике баран эрэбит диэн биле хоруйар буолла дии. Ону хайа ол туохха бардыгыт? Оҕом хас эрэ хапыйка, хастаах эрэ хапыйканы ыйыстан кэбиспит диэн буолар. Дьоно хайдах гынаҕытый? Итинэн хирурдар дьарыктаналлар, общий хирурдар. Ити тугу ону-маны ыйыстааһын диэн туох инородное тело диэн буолар. Ону хайыыллар кинилэр үксүгэр аан маҥнай кэпсэтээһин буоллаҕа дии. Оттон биһиэхэ быраастарга термин бар анамнез диэн. Ол эбэтэр бу туох буолбута, хайдах буолбута, ол ону кэпсэтээһин тугу ыйыстыбытый, тимир буоллаҕына холобур рентгеҥҥэ ыытабыт сразу вот да ыыталлар хирурдар биһиги ыытыахпыт рентгеҥҥэ тиийдэ уонна ханан турара көстөр пищеводка турар куттахха турар оһоҕоско турар уонна туох үөһэ оһоҕос турар буоллаҕына тугунан ылаллар итини ФГДС диэн баар дии туох куттаҕы көрөр ол онон киирдилэр туттулар ылан кэбиһэллэр оннук гыналлар онтон холобур аһары ыраатан хаалбыт буоллаҕына кэтээн көрүөххэ да иһин оттон хаамай куһаҕан итиннэ магниттар Туох магниттара? Любой магнит. Ыйыстыллыбыт Ыйысталлар. Холобур, оҕолор магниты ыйыста-ыйыста сылдьаллар. Тэ барытын биирдэ буолбатах. Туох бириэмэтэ көтө-көтө. Онон холобур биир магнита оһоҕоско сылдьар, биир магнита куттахха кэллэ уонна тып хыстан хаалаллар бэйэ-бэйэлэригэр. Ол орган органа кытта. Аха. Ол икки дүөрдэ хайыыр ба. Хаан эргиирэ суох буолаалар уонна дьэ хайаан киирэн барар, тэстэн киирэн барар. Ол оннугунан иин эпэрээссийэҕэ иин тиийээһиннэр бааллар. Ол иһин магнит олох кутталлаах. Оччоҕуна кыра оҕолордоохчон ити били магнит били оонньуурдар иин бааллар, ол олор ыланнар Магнит шариктар иин бааллар. Ой, Ону да? иин Аха. ыйыстааччылар. Аа, мгм. Хаһан эрэ били гирлянда лампатын иҥин ыйыһылыннылар иҥин диэн баар этэ оҕолору. От били кыракыйдар аныгылар бааллар. Э, батарейката. Лампата буотах батарейкаларын иҥин Батарейка эмиэ олох куһаҕан. киирэн оттон арааһы барытын оҥороро буолуо дии. Батарейкан киирэн баран ити туга щелочной инден буолар дии. Холобур ол щелочын оһоҕос иһигэр куттах иһигэр таҕыстаҕына уже ожогтатар. Ол иһин батарейканы истааһын олох кутталлаах сразу көрдөрүөххэ наада. Онно эпэрээссийэлэнэр да эбэтэр эмиэ хайдах аралыллар Туох туох түгэниттэн тутулуктаах эмиэ. Хайдах ханна тиийэ сытарый, хайдах батарейканы тугуй. Онон общий хирурдар дьарыктаналлар, эпэрээссийэҕэ да тиийэр хомойуох иһин. Онтон эн бэйэн бу ыарахан үлэлээхпин дии саныыгын дуу эбэтэр тон хайдаҕай дуу биһи отоқолор индикин хатаабат буоллахпытчыбат да тон эн бэйэн санааҕар билин хайдаҕай үлэҥ Отон мен санаабар хөбүлүүр үлэм. Оттон атын тугу да этэрим суох, ыараханын, тугун, атын дьону кытта тэҥнээн көрбүтүм суох. Бэйэм били кырадахпыттан быраас буолуохпун баҕарбытым. Ол иһин оттон баҕанаҕын толороҥун бу маннык травматолог буола сылдьар буоллаҕын диэбэт да. Интерес баар этэ. Аан маҥнай институкка киириэхпэр дылы общай терапия фейм буолуом дии саныыр этим. Ырысыап хоруйар, хайыы, кэпсэтэр дьону кытта күнү быһа кэпсэтиэ миин дии этим. Онтон кэлин дьэ институкка сылдьан илиинэн оҥорор ордук эбит диэн санаан. Аха, чэй туһунан салгыы кэпсэтиэхпит сөп. Билигин тохтобул буолар. Күндү истээччилэрбит, күндү көрөөччүлэрбит билигин тохтобулга барабыт. Ол кэнниттэн хайаан даҕаны бүтэһик үһүс түһүмэҕи истээриҥ уонна көрөөрүҥ. Тэтим Саха радиота эһиэхэ анаан үлэлиирин умнумаҥ. Чэ, биһигинниин салгыы бииргэ буолуҥ. Күндү истээччилэрбит, күндү көрөөччүлэрбит, биһиги бу чэбдик биэриигэ оҕо эчэйиитин туһунан, онтон хайдах харыстыахха, тон сөбүн туһунан биһи кэпсэтэ-эпсэтэ олоробут. Чэрэ Григорий Гаврильевич салгыы ити маарын угуй күннинэ үчүгэй баайтык наһаа үчүгэйдик эппитин дии холобура терапевт буолуом дьону кытта кэпсэтиэм дии санаабытым уонна травматолог буолан хаалбытым диэн да аха онон бу билигин туохтар кэмнэрэ оскуоланы бүтэрии кэмэ 11 кылааһыгын да элбэх оҕо идэтин толкуйдуу сылдьар бэрэ артыыс буолабын дуу быраас буолабын дуу учуутал буолабын дуу диэн да аха туох Бу быраас идэтигэр оттон билигин элбэх киһи уһуйуллуон биһиги бары баҕарабыт сөп. Хас биирдии киһи баҕарара буолуо. Тоҕо диэтэр, били аймахтарбар быраас балтылааҕым дуу, сиэн балтылааҕым дуу буоллар диэн элбэх киһи саныыр. Сөп, били быраас аймаҕа суох дьон. Онуттан бу оҕолор үөрэҕи талалларыгар эн эмиэ баҕар көмө-тирэх буолуоххун сөп. Бу быраас идэтин талалларыгар. Ону дьэ хайдах үөрэнэллэрий, хайдах гынан киирэллэрий, онуттан бэйэн уопуккуттан диэбиккэ диэри олоххуттан быһа тардан кэпсээрэ. Ити быраас буоларга айдарыы наада, эбиһээт талааннаах эрэ киһи быраас буоларын диэни төрүт сөбүлэспэппин мин онно. Тоҕо диэтэр туох буоллаҕа дии. Любой киһи бэйэтэ кыһаллан, бэйэтин тупсаран, хайыннаран үөрэнэн оҥорон, хамнаан, айан быраас буолар кыахтаах. Уонна ол мединститукка үөрэнээһин диэн туох эрэ ынырыктаахай страшно үөрэх буолбатах төрүттэҕинэ та алта сыллааҕын алта сыллаах ол кэнниттэн икки сыл өссө ординатура диэн баар специализация. Холобур туоҕа мединститукка үөрэнэргэ основной черта качество туох буолуон наада. Бэриммэт буолуохха наада сүрэхтээх буолуохха наада, үөрэнэн иһиэххэ наада, түргэнник барытын өйдөөн, бэриллибити барытын оҥорон үөрэнэр, хамныыр буоллахха, бэйэни көрдөрдөххө, киһи иһин биир быраас буолар. Ол туох буоллаҕа дии. Иһин биир боростуой туох боростой дьонтон быраас тахсар буолла дии. Ким да сразу ол туох эрэ страшный үчүгэй быраас буолан төрөөн кэлбэт. Ол иһин үөрэнэн хайдан эрэ киһи туох эрэ буолар. Ол иһин быраас буоларга эбиһээт айдарыы наада диэни төрүт хайдах эрэ хымыйа соҕус диэхпин баҕарабын. Баһаалыста киириҥ, үөрэниҥ. Билигин как раз бу республика быраас олох аҕыйах специалистар тиийбэттэр, улуустарга быраастар тиийбэттэр. Атын омук быраастар кэлэн үлэлии сылдьаллар билигин. Дьэрэ оччоҕуна мединститутка алты сыл үөрэннин эн онтон икки сыл Икки сыл ординатура диэн баар. Ол онно талбыт специальноскынан үөрэнэҕин. Онно институту бүтэрбиккин, уже дипломнааххын, но дипломуҥ быраас эрэ дьоһуруктаах. Туох быраас буолата. Онно ол ординатураҕар дьэ үөрэнэҕин. Холобур, мин травматология ортопедия эрэ диэҥҥэ үөрэммитим. Ол үөрэнэрбэр манна Дьокуускайга үөрэннэҕим дии. Основной үөрэммит балыыһаларым диэн бу Республиканская больница номер один детскай центрга уонна Республиканская больница номер два. Ол онно эмиэ хастаҕына травматология отделениета бар. Ол отделениелары кэрийэ сылдьан үөрэнэҕин. Онтон холобур арай институт туһунан кэпсээтэххэ бастакы үс курс, бастакы үс сыл туохтар базовай предметтэр, дисциплиналар дэнэллэр университекка. Базовай дисциплиналар ол эбэтэр анатомия, физиология барыта теоретическайдар. Онтон төрдүс курс кэннэ барыта практическай предметтэр кэлэллэр. Холобур, хирургияларын, поликлиника, детская инфекция, элбэх да элбэх предмет бар. Ол ону барытын ол төрдүс курс кэнниттэн практическай, төрдүс курс иннинэ теоретическай. Сөп. Онтон дьэ бу травматолог буоламын хаһан баһардым диэтиҥ? Ону алтыс курска сылдьан буоллаҕа. Ол алтыс иннинэ терапевт буолуом туох буол төрүт билбэт этим. Төрүт буккуллар этим. Онтон интерес баар буолуохтаах. Интэриэһиргиир буоллаххына, ол сөбүлүүр буоллаххына биирдэ дьарыктанаҕын буоллаҕа дии ол идэҕинэн. Холобур, миэхэ билигин ыламман туох диэххэ дьэ туох эрэ атын специалист буол диэтэхтэринэ сөбүлэһэ буоллах хаатан буолбаппын буоллаҕа дьэ патолога анаатым диэтэххэ холобур аҥардас ол мин ол патолога анатомияны хайдах эрэ төрүт кыайбаппын диэххэ дуу травматология ордук миэхэ ол иһин бэйэҥ сөбүлүүр специальноскар үөрэнэн үлэлиэххэ наада. Очо ити гинекологтар игин бааллар дии. Эми ити курдук үөрэнэн-үөрэнэн баран кэлин баһараналлар диэн да? Бастакы алтаһарылыы бары тэҥҥэ үөрэнэх. Аны ол мединститукка факультеттар бааллар дии. Лечебное дело диэн бар. Ол боростуойдук эттэххэ улахан дьон бырааһа. Педиатрическай факультет диэн бар. Олор чисто оҕолор геннэрэ. Стоматологтар бааллар, фармацевтар бааллар. Медико-профилактическое дело диэн факультет баар. Уонна сестринское дело диэн ол онно старшай сиэстэрэлэри үөрэтэллэр. Сөп, дьэ доҕоттоор, бу билигин оттон үөрэххэ туттарсаары сылдьар эгиэлэнээри сылдьар оҕолор оттон болҕойон истибиккит буолуом уонна бэйэҕит олоххутугар даҕаны бу туһалаах үөрэх буолар буоллаҕа дьи быраас киэнэ. Кырдьык быраас буолан төрөөбөккүт, эһиги үөрэххитигэр кыһалыннаххытына, сүрэхтээхтик олох туруннаххытына, туохтан да бэриммэккэ үөрэннэххитинэ, эмиэ улуу-чулуу быраас буолан элбэх киһиэхэ туһалыыгыт, ону тэҥэ бэйэҕит чугас дьоҥҥутугар эмиэ туһалыыгыт буолар диэн. Сөпчү наһаа үчүгэй диэн. Онуттан бу эн этиигин элбэх билигин биһигини саха сирэ барыта көрөр-истэр. Хэп ол иһин элбэх туох выпускник бу оскуоланы бүтэрбит оҕолор инникитин даҕаны бүтэрээри сылдьар оҕолор өйдөөн-төйдөөн истибиттэрэ буолуо дии саныыбын. Чэр оттон тиэмэбитигэр төннөн тиийиэххэ, биһиги бу бүгүн оҕо эчэйиитин туһунан кэпсэтэ олоробут. Онуттан кэмэ били туох дьиллэрий дьылҕа хаан диэбиккэ диэри иһин биир эчэйии кэмэ кэллэҕинэ иһин биир оҕо эчэйэр буолар буоллаҕа дибат да аха онуттан оннук эчэйии буолбатын оннук кэм кэлбэтин диэн бэйэбит оттон баҕа санаалаахпыт тобо хаалбыт мүнүүтэлэргэ туох туһунан кэпсэтэр эп буоллахха бу кыһыҥҥы трамбалар уонна сайыҥҥы трамбалар бааллар диэн эппиккит аха онуттан эһиги сааскы уонна били халтырыйааһын аха ону эрдэттэн олох били оо дьэ хаас саҕаланна аны аны билигин халтырыйыы кэмэгин диэн мандык бары бэлэмнэнэҕит ту эбэтэр хайдаҕай до это мандык химир биир идэлээхтэргитин кытта хадара мандык туох баара болу дьэ инник кэпсэтиилээр игин диэн наһаа да бэлэмнэммэтэрбит куруук бэлэммит дьыл кэмигэр барытыгар ону туох бу аха туох этэргэ дылы дьэ халтараан буолла элбииллэрэ буолуо диэн кэпсэтээһин баар буолар эбиһээт. Аны холобур хайын буолла, ынырык элбэх киһи иһин биир баар буолар диэн. Аны холобур кыһыҥҥыларга иин, эчэ, барыта оскуолалар буолуохтара, барыта дьиэ иһинээҕилэр буолуохтара ини. Холобур кыһын иин тоһоҕо үктээбэттэр буолар. Ээ, кырдьык тоһоҕо диэ. Сайын дьоннук полный. Аха, били күөлгэ ин киирэн бараннар маннык тоһоҕоҕо үктээһин да баар буолааччы да уна хаама сылдьаан да күөлгэ наар өстүөкүлэҕэ э өстүөкүлэҕэ быһаллар онтон оонньуу сылдьан сарайга ампаарга гаражка тоһоҕолоох маһы түүннэр. Да, оттон оннук түгэҥҥэ биһиги тугу гынабыт кырдьыктаҕына. Чэ мин куоракка буолбатахпын, мин дойдубар баарбын. Сөп, ону дойдубар барааһым отпускаҕа бараабыт. Аха. Суох, мин төрөппүттэрим бааллар, олорум дьиэлэригэр бааллар. Мин буоллаҕына хөтүүлүү сылдьабын, онно ол күөлбэр били тааһы үктээбиппин. Тугу гынабыный? Отону төһө улаханнык быстыбытыттан тутулуктаах. Улаханнык быстыбыппын. Аны эбэһэт балыыһа барыахха наада. Ото балыыһам суох, ону өрүһү туоруохпун наада. Хас биирдии дэриэбинэҕэ, хас биирдии туохха хотя бы фельдшерско-акушерский пункт диэн биэссэр баар буолар. Маршрутизациянан. Аан маҥнай фельдшерскай пууҥҥа тиийдигит, фельдшер көрөн баран кыайбаппын диэтэҕинэ салгыы участковай балыыһаҕа ыытар. Участковай балыыһаҕа терапевт көрдө, тигиллиэн наада, иҥиир быстааччынникка, тарбах иҥиирэ, тарбаҕы токурутар иҥиир. Оннук буолла, иҥиирэ быстыбыт, ЦРБ-га барар, центральный районный улуус балыыһатыгар. Онно тиийдэ. Көрдүлэр, иҥиирэ быстыбыт, мантыата тостубут, травматолог көрүөн наада, оччоҕо биһиэхэ кэлэр уже. Маршрутизация хас биирдиинник туох ситуация барыта туохтаах буолар. Эбиһэт маннык буолуохтаах диэн. Онон холобур кыра оҕус буоллаана фельдшер көрдө, үчүгэй эбит. Обработкалаата, байда, бүттэ. Били заражением барбатын курдук гына холобур ол быраас суох кэмигэр мин тугунан обработкаланабыный? Тон хаамай боростой антисептиктартан ылан эттэххэ перекись водорода диэн баар. Он үс бырыһыаннаах буолар. Обычно ол туохха туттарга, бааска туттарга рана гиэнэ. Уонна хлоргексидин, водный раствор хлоргексидина. Ону бэйэтин ыламмын баатаҕа хайан барам ыһээһибин да А, уонна ити баата туһунан. Баатанан рананы баттыыр, баайар олох наада тоҕо. Тоҕо диэтэр баатаҥ манны бытар хайыыр арахсар тибээтэ бээтиттэн. Уонна ол баас иһэ барыта баата буолар. Оччо хайдах гынабын? Оттон ыраастыырга иэн эрэйдээх бай. Маарла буолуон наада. Ээ, аха. Маарла буолуохтааҕынна. Боростой биинтэ материала то. Биинтэни холобур боростойдук хас эмэ хос туттубут, баттаатыбыт, баайдыбыт. Ол баайах инне шөйдүк ол сууйан хотон баран. Перекиһинэн водный хлоргексидин. Оччо баата наада тоһуох диэн буолла. Баатаны ранаҕа бааска олох туттумуохха наада. Сөп, чэ, өйдөөтүгүт ини. Аха, оттон биһи бу чэ бааталанныбыт игин аха тааска үктэннибит ол быһыгар дии бу тосту түөр киирэ буоллахха биһиги уҥуохпут сайдарын туһугар это оҕолор уҥуохтара сайдарын туһугар били битэмиин иин диэн иһиэхтээхпитчи ол битэмииннэр туһунан эн кэпсээрэ. Оҕолорго Битэмиин иһээһин туһунан эттэххэ, те хаамай основной хаамай наадалаах туох биһи бу саха сиригэр баар специалистар бары аныыр битэмииммит Д битэмиин буолар. Д битэмиини эбиһээт назначайдыахха наада, эбиһээт оҕолор иһиэхтэрин наада, улахан да дьон иһиэн наада. Биһи ону куруук аныыбыт травматологтар уонна ас-үөл полноценнай питательнай буолуохтаах. Эт, балык, үүт диэбит курдук боростуой ити куһаҕан аһынан аһаабакка эрэ чипсы доширак иин эрэ хиир оҕолор бааллар ол олох куһаҕан олор уҥуохтара кэбирэх буолар да тон Атын атын мөлтүүр буолар мөлтүүр буоллаҕа уонна ити холобур бааттар диэн бааллар дии ити бааттары иин улахан дьон иин иһэрин наһаа сөбүлүүр но оҕолорго олоннук наада тоох кальций оҕолорго эмиэ анаммат Ээ дуо? Кальцийы холобур оҕоҕо аныыр буоллахха, ол онно уже анализтарын им барытын көрөн, кальций төһө баарый, төһө тиийбэтий, ону көрөн туран биирдэ аныахха наада. Холобур улахан дьоҥҥо перелом буолла, кальций иһэҕин. Улахан дьон генэ атын оҕус. Оҕолордооҕор. Оҕо бүөрэ хайыанын. Мөлтүөн иһин итинниккэ. Сөп, аха. Ну, Д витамин эбиһэт надо. Аха, то бу Д витамиммит били хаапыланан кутуллар Д витамин этаан дии Хаапыланан да кутуллар баар, таблетка да баар. Аха, ну мин күн аайы иһэ сылдьахтаахпын дуу, ото боҕом, эбэтэр манык сезоннаах дуу. Олох күн ахсын. Дуо. Олох күн ахсын. Мин бэйэм оҕолорум күн ахсын иһэллэр. Аны холобур билигин саха сиригэр олорор киһиэхэ Д витамин уровенин анализтаан көрөҕүн дии. Д витаминин испэт киһи гэнэ эбиһэт кып-кыра болор. Туга кыраны Д витаминин показателя биохимический анализ. Д витамин тиийбэт буола туох буолар этэрэ? Д витамин тиийбэт буоллаҕына уҥуох мөлтүүр, уҥуох эрэ буолбакка тыҥырах, баттах барыта тирии. Сөп. Сэниэ. Э, сэниэ ити түтүр эмиэ киирэр диэ. Оттон Полностью буолбакка, хайра в какой-то степени диэххэ, нуччалыы Сөп чэрэн, онон д витамин улахан киһи буоллун, оҕо буоллун иһэ илдьиэхпитин наада. Онон билигин наһаа араас-араастар элбэх баҕайы диэти д витаминнэрбит. Ону тугун көрөбүтүй? Ото ону мин бу фирма гиэнэ үчүгэй диэн этэр кыаҕым суох. Тан этиэ да суохтаахпын. Миэхэ бэбэр этээр. Сөп, аха. Тон хаамай популярнай оҕолорго аныыр туохтара аквадетрим диэн бар, уонна вегантол диэн бар. Аха, олор олор иһэллэр. Оҕо барыта ону иһэр. Хэп. Биэрибит түмүктэнэрэ 2-1,5 мүнүүтэ хаалла, чэ бэйэн баҕа санааҕын тиэрдэрэ. Тан бэйэм баҕа санаабын эттэххэ эчэйимэҥ, оһолго түбэһимэҥ. Эчэйии оһол буолбатын курдугуна туох эһигиттэн тутулуктааҕын барытын оҥоро сатааҥ, ол эбэтэр оҕолорго үчүгэй атах таҥаһа, оонньуур сирдэрэ приспособленнай, халтараана суох, түннүк арылларын Оҕо балабай түннүгү арыйан баран таһырдьа сүүрэн ыстамматын курдук гына төрөппүтэ эмиэ элбэх тутулуктаах, төрөппүт эмиэ ити чааһыгар улахан элбэх эппиэтинэстээх буолар. Эчэйии оһол буолбатын эрэ диэхпин баҕарабын. Чэ, наһаа үчүгэй олох бүгүн хадыр аннык өссө киһи кэпсэтэ-кэпсэтэ элбэҕи билэ-билэ олоруон баҕарар сөп. Эйин кытта кэпсэтэрбэр хайдах эрэ элбэҕи иҥэринним диэххэ сөп. Онуттан истээччилэрбит даҕаны эмиэ билбиттэрэ, көрбүттэрэ буолуо. Онуттан бу эн кэлэн ыалдьыттаабыккар үөрбүттэрэ буолуо сөп. Дьонуттан Григорий Гаврильевич бириэмэ булуукар махтанабын. Онуттан били үлэҕит аҕыйах буоллун диэбиккэ диэри отоннук буолар буоллаҕа дии. Аха, оһол аҕыйаатын, эчэйии аҕыйаатын, оҕолор тон бары доруобай чөл буолуннар. Чэ, күндү истээччилэрбит, күндү көрөөччүлэрбит, аныгыскы биэриигэ көрсүөххэ диэри. Чэбдик биэриини өрүүтүн истиҥ уонна көрүҥ. Тэтим Саха араадьыйатын кытта бииргэ буолуҥ, дьонноох буолуҥ, дьоллоох буолуҥ, аныгыскы биэриигэ көрсүөххэ диэри. Күндү Сахабыт сирин олохтоохторо.